Première partie, la relation de l'homme avec le divin. Le divin est avec toi. N'oublie jamais que tu n'es pas seul. Le divin est avec toi pour t'aider et te guider. Il est le compagnon qui ne faillit point, l'ami dont l'amour réconforte et fortifie. Plus on se sent seul, plus on est prêt à percevoir sa lumineuse présence. Aie la foi, il fera tout pour toi. 27 septembre 1951. C'est dans le divin que nous trouvons toujours tout ce dont nous avons besoin. 17 avril 1954. Seul le divin peut nous donner une sécurité parfaite. 18 avril 1954. Que la conscience divine soit le pouvoir qui mène votre vie. 22 avril 1954. Que la présence divine soit toujours avec vous. 27 avril 1954. Quoi que vous fassiez, souvenez-vous toujours du divin. 5 mai 1954. Le divin se manifeste sur terre chaque fois que c'est possible et partout où c'est possible. 10 juin 1954. La présence du divin est l'espoir vivant en chaque cœur des perfections possibles et futures. 16 juin 1954. C'est seulement dans le divin que nous pouvons trouver paix parfaite et totale satisfaction. 5 juillet 1954. Derrière la surface des choses, il y a un océan de conscience parfaite dans lequel nous pouvons toujours plonger. 7 août 1954. Il y a une conscience que rien ne peut avilir, ni obscurcir, ni souiller. C'est celle-là que nous nommons la conscience divine. La conscience divine doit être notre seul guide. 11 août 1954. La conscience divine est la seule aide véritable, le seul bonheur véritable. 12 août 1954. Le Seigneur a dit, l'heure est venue, et tous les obstacles seront surmontés. 9 septembre 1954. Le divin est la saveur de toute vie et la raison de toute activité, le but de nos pensées. 10 septembre 1954. La présence du divin est pour nous un fait certain, immuable, invariable. 12 septembre 1954. Dans le divin, par le divin, tout se transfigure et se glorifie. Dans le divin se trouve la clé de tous les mystères et de toutes les puissances. 14 septembre 1954. À tous, il manque la paix invariable de la souveraine contemplation divine, la calme vision de l'éternité immuable du divin. 22 septembre 1954. Dans la lumière du divin, nous verrons, dans la connaissance du divin, nous saurons, dans la volonté du divin, nous réaliserons. 1er octobre 1954. Hors du divin, tout est mensonge et illusion, tout est lugubre obscurité. Dans le divin est la vie, la lumière et la joie. Dans le divin est la paix souveraine. 2 octobre 1954. Toute notre force est dans le divin. Avec lui, nous pouvons surmonter tous les obstacles. 4 octobre 1954.
Comme un chant mélodieux, la voix du divin se fait entendre dans le silence de la nuit. 7 octobre 1954. Le triomphe du divin est si parfait que chaque obstacle, chaque mauvais vouloir, chaque haine dressée contre lui est une promesse de victoire plus vaste, plus complète encore. 9 octobre 1954. Pour la plénitude de la lumière, nous invoquons le divin pour qu'il éveille en nous le pouvoir d'expression. 10 novembre 1954. Toujours la parole du divin réconforte et bénit, apaise et illumine, et sa main généreuse relève un pan du voile cachant la connaissance infinie. 18 novembre 1954. Comme elle est calme, noble et pure, la splendeur de la contemplation parfaite du divin. 19 novembre 1954. Vivre dans le divin d'une vie toute nouvelle, une vie uniquement faite du divin, dont le divin sera le souverain Seigneur. Et ainsi tous les troubles seront transformés en sérénité, toutes les angoisses en paix. 23 novembre 1954. Nous sentons le divin si vivant en nous que nous attendons les événements avec sérénité, sachant que sa voix est partout puisque nous le portons dans notre être. 24 novembre 1954. La gloire du divin transforme les défaites en victoires d'éternité, et toutes les ombres ont fui devant sa radieuse clarté. 9 novembre 1954. La présence du divin nous donne la paix dans la force, la sérénité dans l'action et le bonheur immuable au sein de toutes les circonstances. 13 décembre 1954. Le divin est le bonheur sans mélange, la bienheureuse félicité, mais cette félicité n'est parfaite que lorsqu'elle est intégrale. 22 décembre 1954. Le divin est l'ami sûr qui ne faillit jamais, le pouvoir, le soutien et le guide. Le divin est la lumière qui dissipe les ténèbres et le conquérant qui assure la victoire. 23 décembre 1954. Seul le divin est l'appui qui ne faillit point. La seule réponse qui ne manque jamais est celle du divin. Le seul amour qui ne faillit jamais est l'amour du divin. Aime le divin seul et le divin sera toujours avec toi. 6 août 1963. Seule l'opinion du Seigneur suprême a de l'importance. Seul le Seigneur suprême mérite tout notre amour et nous le rend au centuple. 11 février 1970. Que le divin soit le seul confident de votre âme. Pensez au divin et le divin sera avec vous. Une seule occupation, un seul but, une seule joie, le divin. La concentration sur soi produit la déchéance et la mort. Seule la concentration sur le divin apporte la vie, la croissance et la réalisation. Sans le divin, la vie est une illusion douloureuse. Avec lui, tout est félicité. L'attitude idéale est de n'appartenir qu'au divin, de ne travailler que pour le divin, et surtout de n'attendre que du divin la force, la paix et la satisfaction. Le divin est plein de pitié, il nous donne tout ce qu'il nous faut pour nous mener au but le plus vite possible. C'est la présence divine qui donne une valeur à la vie. Cette présence est la source de toute paix, de toute joie, de toute sécurité. Trouvez en vous cette présence et toutes vos difficultés disparaîtront. Jour et nuit, la présence est là. Il suffit de se tourner silencieusement vers le dedans pour l'apercevoir. Souvenez-vous toujours du divin et tout ce que vous ferez sera une expression de la présence divine. Dans l'activité et dans le silence, en prenant et en donnant, toujours le joyeux souvenir de toi.
Toutes nos pensées, tous nos sentiments iront vers le divin comme la rivière coule vers la mer. Que toutes vos pensées, tous vos sentiments, tous vos actes, tous vos espoirs soient tournés vers le divin et concentrés sur lui. Il est notre seule aide et notre seule sécurité. Oui, mon enfant, c'est tout à fait vrai que le divin est le seul refuge. Avec lui se trouve la sécurité absolue. Paroles de la Mère, volume 2.